Mayap a gatpanapun pu, magrosaryu tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ngeni pu pigunaman tala ing misterios king ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua, nga mu na wari patulunan mi. Balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu a Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangtuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasnan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Magnobena tamu pu, nobena para king Indu ning Alang Anggang Saup. Indung alang musing, keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun tamu arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan na at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepastanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan mi ing pakaluluan mu kami, bibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Mariang alang dungis, tala ning munag, mepili bayu ing pamaglalang, magdalang tagumpe laban king marok, ampon pamanatbus king ketauan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mung gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Parangalan mi kekang kalinisan, ing Dios sana ikeng pakaluluan. Panlualu mu ke sa Indu ming malam, saupan mu kami anggaman kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mung gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Panalangin ning novena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak, uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampon kapagsubukan, paminsan-minsan maybugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimong ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusu kapakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu la pabusten kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keting makipagnobena. Pagamu-amu mi keka kekeng Indu, ing saupan mu kaming sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu, at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. Kitmit mung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapanwalo mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya, king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, buklaran na lang matalik ding miasawa, ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la. Antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king banal a kapulungan. Bendisyunan mu la ring sablang pengari. Luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la at igalang ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita, maging santungan ne ning kayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita, ing katuliran ampon kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Ya nasa. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Banal a Espiritu at maging matatag kami talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapagkumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamangumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo, ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi, anting santungan ning Banal a Espiritu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapiperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tarian ne at pasiknangan ning Santo Papa Francisco, ding obispo at ding pari, lalung-lalu na ing kekaming kura paroko, i Apung May. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyun king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing belwan at lugud kang Kristo, karetang e pa mikibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da at papalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karenan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atyu king kapayapan at pamikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumakup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Ya nasa. Indu ning Dios, Indu ning Dios, nanu mu ing aduan mu? Aliwa ing bandi ning yatu, ya ning tulang ku kupaso. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing imbut ku. Ing anak mung mal a kekang kakaulan, i Jesus a bandi mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku king malat. Ipakit me ing Anak mu, a nung nu ku misadsad o. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad meng pakit kaku. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu ka king kasantu-santusan a Eukaristia. Sasamban da ka, metula ya ing Ibpa, king iya ampon ika mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan, para king anggang dapat ning Ibpa, para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami, at ing alang anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi. Dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang anggang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu, miyabie ing dangalan, ligaya ampon kapasalamatan, angga king alang angga. Ya nasa. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mo ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kaynan at kabibabatan ning tau. Malugud mong pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit, akilala ra king makabilang la karing mepili, a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Ya nasa. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanabus king ketawan, king mitmung kapanaligan. Papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami, ban dagul ing likat ning bunga na ning dapat mung pangakabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ya nasa. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. ipanalangin mu kami. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin kapasalamatan da ring mituki-tuki. Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Gloria Matic, Mylene Pagku, Daphne Villapando, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. Nestor Pagku, at ing balayan ning mayap a pastul. Special intention, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Nicdao family, at kambe da ring karelang familia. Para king 83rd birthday nang Zenaida Pagku. Yabe tala naman pu ring kekatamung kapatad a miyangu na bie. Para king karelang death anniversary, first death anniversary nang Fortunata, first death anniversary nang Corazon Rodriguez, first death anniversary nang Petronila, first death anniversary nang Flora Singyan, Jane Justimiano. Para king 40 days nang Isidro at Eduardo. Antimurin, para karing kaladua da ring mituki-tuki, Leonor, Noli Senior, Edwin, Jose, Ningning, Fortunato, Mercedes, Anastasio, Lydia, Oscar, Juanita, Segundina, Javier, at ding agana-ganang kaladua king purgatorio. Atyu tana pu king Miyerkules ning katlu nang Domingu ning karaniwan a panaun, at piesta ra ri San Timoteo at Tito ring obispo. Talakad ta pu, antipona, mitalakad kung tapat a saserdotes para kanaku, a dapat king nanumang balakan ku at pagnasan, ngana ning Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, makatipun tamu kaniting banal a Eukaristia para king kekatang debosyun king Indu ning alang anggang saup. At yampang tala ring kekatang panalangin at kayadwanan, kambe ning debosyun a iti, king kapiestan da ri San Timoteo at i San Tito. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, binie mu karing kekang santo di Timoteo at Tito ing tetagan at kabiasnan ding apostol. Kapamilatan ding karelang panalangin, saupan da ke sanang mie mitmung kabanalan at antabayanan da ke sana king pamaglakbe mi papunta king kayarian mu a tune ming karinan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king umpisa ning kadua nang sulat Apostol Pablo kang Timoteo. Ibat ya iting sulat kang Pablo, a meging apostol nang Kristo Jesus, pauli ning kaburian ning Dios, bang manaral king mipangakung bie a atiu na kekatamu, king pangayagum ta kang Kristo Jesus. Timoteo, pakamalan kung anak. Mananu na sanang manatili keka ing grasya, pakalulu, at kapayapan a manibatan king Dios Ibpa at kang Kristo Jesus a kekatamung Ginu. Pasalamat ku king Dios a susuyuan ku king malinis a konsensya, antimo ing depat ding kanakung pipunpunan. Ngening parati ra kang agaganaka king kakung pamanalangin aldo't bengi. Tune ra kang sabik akit ban miganap ing kakung tula, lalung-lalu na neng agaganaka ku ing kekang lua. E ku malyaring kalingwan ing katapatan ning kekang kasalpantayanan, a kalupa ning kasalpantayanan nang apu mung i Loida at Eunice a ima mu. Balu ku king anggang ngeni atyu keka iting kasalpantayanan. Uli na niti, ipaganaka ku keka ing pagkapilitan mu sanang tuparan ing katungkulan tinggap mu king Dios, inyang timpak ku la ring gamat ku king buntuk mu. Uling ing Espiritung binie ning Dios kekatamu, e na kata papainan a lub, nune ing Espiritu na kakapmuan na katang upaya, lugud, at pamangawat king sarili. Inya e mu sukat pikarine ing pamipatutu king kekatang Ginu, ni ing kakung pangasukul king uli na. Nune, kuanan mu ing kekang dake king kasakitan, alang-alang king mayap a balita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing kaligtasan ding taung matulid a bie king Ginu manibatan. Ing kaligtasan ding taung matulid a bie king Ginu manibatan. Magtiwala ka king Ginu at dapat kang mayap, ban payapa kang manuknangan king labuad. King Ginu panintunan na ing tula a buri mu, at keyang pagkalub kapagnasan ning kekang pusu. Ing kaligtasan ding taung matulid a bie king Ginu manibatan. Ipagkatiwala mu ing bie mu king Ginu, manalig ka keya at saupan na ka. Pakit nang maslag ing kayapan mu, at ing kekang katuliran, anti ing aldo ning kaugtuan. Ing kaligtasan ding taung matulid a bie king Ginu manibatan. Ing Ginu ya ing mimingat king paglakad ning tau, at king keyang gagawan, tutula ya ing Ginu. Nung mitakid ya, makanyan man e ya miragsa, uling ing Ginu ya ing mimingat keya. Ing kaligtasan ding taung matulid a bie king Ginu manibatan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Magsalita ka, Ginu, makiramdam ya ining alipan mu, at ilu keka ring amanung babiebie alang angga. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pasibayu yang menaral i Jesus king bebe ning dagat-dagatan ning Galilea. Pilupungan de reng tutung dakal a tau, inya sinake ya king metung a bangkang makasadsad karin, at karin ya linukluk. Atilu king pampang ding dakal a tau, atyu no lele ning danum. Tiru nong dakal a bage king kapamilatan ding talimhaga. Anti kanini ing sinabi na, "Makiramdam kayu. Ating metung a ortelano a linwal ban salbag bini king keyang asikan. king pamanyalbag nang bini, at ing digpa king dalan-dalanan. Dinatang la ring ayup at penuktuk da iti. Atin namang bining digpa king mabatu, a nung nu maimpis mu ing gabun. Tinubu pin agad ing bini, lipat na ning maimpis mu ing gabun karin, dapot inyang mapali ne aslag ing aldo, ing bining tinubu melanat at melangi. Pablasang e malala madarasan ing keyang amut. Atin namang bining digpa karing dikut a masuksuk. Melabung ing suksuk at piputa na ing bining tinubu, inya e mikabunga iti. Ating bining digpa king gabun a mataba, at iti tinubu. Melabung at memungang masalese. Mikatinalage 30 binutil, tia 60, at tia 100 a binutil. Kaybat tiglung nang Jesus, ing ating pakiramdam, makiramdam ya. Inyang magdili-dili ne i Jesus ding mapilan a kayabe-yabe na ampon ding 12, lepitan de't kitnan tungkul king talimhagang selita na. Nganang sinabi karela, kekayu mipagkalub ing makaintindi kareting lihim tungkul king kayarian ning Dios. Dapot karing aliwa, ing sablang bage mipabalu king kapamilatan ding talimhaga. Inya antimo ing sasabian ning kasulatan, nanan da mang lumawe, e la manakit. Nanan da mang makiramdam, e ra aintindian. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Anya pung magumpisa yang pandemyang yan, lockdown, lockdown, that was around March. Paparatang pu ing pali kanita. Nya nung mapali, e wari pu ing metung karing manyaman gagawan, mag-swimming. Oneng bawal, ne pu. Anya pin, pigtiyagan mi la rugu, penintun ta la ngan, siguru yang ikayu gewa yu ini, penintun yu reta swimming pool pang anak. Kaybat ila reng kitmuan tamu. Kaybat karin ta rugu, mekuntentu ta na, kanyaman, karin la, karin ka rugu babad-babad, karin ka rugu mag-swimming. Ing kaya pu, imaginan ke ing sarili ku e, halus pare-parehu ke pu dagul pati itang kaluguran kung pari. Keng dagul mi ngeni, pakalulan ke kareta swimming pool. Balamu pabukal kami. At no rugu king pangalati, pero karin ka rugu magkukuntentu. Balu tamu na mababo mu ita, gayantud. Nung e ka rugu magkera, e ka mibabad mabilug a katawan. Pero last year, medyu mewalas-walas bagya, megumpisa na keng mekapag-swimming. Keng swimming pool, at miras ke pa pu keta king Pangasinan. Nanu na ita, Bolinao ya yata ita. Mekapag-swimming ke pu karin. At kabang mag-swimming kami ketang dagat, mipaglalawe ke ning kaluguran kung pari. Aliwa pa mu rin ing malalam ne. Manyaman pa mu rin kesa ketang malalam, kesa ketang tampi-tampiso ka mu, keta swimming pool a mababo. Siyempre, aliwa ya ing malalam, manyaman keng malalam. Kaluguran kung kapatad, e mu siguru ke swimming pool yan. Agyang naman keng kai, pamipagistorya. Pota ing kaistorya mu, purus mung kababawan. Ing kayang pipagistoryan, ing kai kumainip ka naman kaya. Sabian mu, alang sense ing pisasabian mi, nga mu. Makanyan mu naman, potang ing kayabe mu ne kababo tula, anggang purmeru mangapakaili ka kaya. Pero bandang tauli, e, ninanu ne man ni, nga mu, nanu mu, kaliana, nga mu. Pota ka lang, de, de, nga mu, ne pu. Makanyan mu naman, agyang keng pamikaluguran, e wari, e ta buring mababo, buri tamu itang mas malalam a pamikaluguran. Kaluguran kung kapatad, ining talinghaga ning Ginu tang Jesucristo ngening gatpanapun, makayakmayang makayakma keti. Pansinan yu la pu retang atlung digpa na ning bini. Purus la ngan mangababo, dalan-dalanan ngana, atin naman minta keng mabatu ngana, atin tinubu keng masuksuk ngana, detang e gana-gana nga reta, mababo mu ing gabun. Anya pin, balamu, it's quite impossible, imposible yata, ing tumubu ya at manyanga at mamunga. Kasi mababo ya mu. Pero lawen ye, itandig pa ketang matabang gabun. Menyalaksak ya ing kayang uyat angga ketang kalalaman, anya pin naman minyanga ya, at kaybat mikatinalage neng tsa 30, 50, dinalan a pulu. Ne pu. Kaluguran kung kapatad, o ini mu naman ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. Ngening pagmasusyan taya ing kafiestan da ri San Tito at San Timoteo, akit tamu pu na reni alagad na la. Kayabe-yabe na la mu ning Ginu, ning San Pablo king keyang misyun. Pero bandang tauli, ikwa ra na mangapalalaman pa ing karelang kasalpantayanan, ing karelang ugnayan king Apung Ginu, ing relasyun da king Dios, angga king katataulian, ila mismu meging talasuyu na la naman ning Apung Ginu, meging obispu lang pareu at migsilbi king simbahang Katolika ketang kayanakan na ning Santa Iglesia. Kaluguran kung kapatad, o ini mu naman ing panagkat kekatamu. Sometimes we fall into the trap na ing sabla ngeni kababawan namu. Ay, ali. Neng kai ikit me keng Facebook, tutu ne ini, nga mu. Ikit me keng social media, o ini na ing tutu, nga mu. Ali, neng kai kailangan me pang kulkulan, kailangan me pang pakalawen, malalaman nung tutu ya pin o ali. Neng kai king pamakiabe, neng kai lawen mu la ring aliwa, angga mu ketang superficial level, nga tamu. At ini, e tamu buri. Siguru magumpisa ken, but it should not stop there. Kailangan lumalam ya, lumalam ya, at lumalam ya. Makanyan mu naman ing ugnayan keng Apung Ginu, ing relasyun tamu king Dios. Anya pin naman, agyang mapilan tamu mung atsu keti, kambe ra ring kapatad tamu king live stream, a sisimba, agyang atnang kasakit ing sitwasyun, magkapilit tamu pa murin na magmasusi kareting banal a misa, karening nobena, kareng rosaryo, king kapagmasusyan na ning banal a Biblia, ne pu. Dening e gana-gana ngareni o reni reng paralan tamu. Bang kanita, lakwas tamu pang lumalam a kasalpantayanan, lumalam pamangilala king Dios, king Ginung Jesus. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Apung Ginu kekatamu, palalaman ing ugnayan king Apung Ginu at king metung at metung. Kasi pu, makananu me kanung abalu ing metung a taung bababo mu, pane nang buri niyan, easy way out. Ne pu. Itang paralan a malagwa, nga mu. Kaybat, ing buri nang parati, yapin itang kabud na masaya. Potang malungkut na, potang kasakitan na, potang katatakan na, ala yu, ne pu. Ating katataulian, potang ing tau nga iti buri na mu, yapin itang para kaya. Itang potang atin nang problema, atin na pung kasakitan, agad nang sabian na kanyang sangkan para idayu ne ing sarili na ketang kabilyan a ita. O yan ing panagkat na ning Apung Ginu king balang metung kekatamu. Ngana pin pu, pota kanung ing ilog, masigla ya, ha, bababo ya yan. Pero, potang ing ilug, tahimik ya, pero akakit mu, mamagus yang alang patugut, o ita ing malalam. Ketang mababo, alang asan. Pero ketang malalam, dakal ka akwa at apala kaniti. Amen. Manalangin tamu king lubus mayupaya at alang anggang Dios, a linalang king yatu ibat king kamumulan at mamantabe king sabla at e gana-ganang bage kapamilatan ning keyang kabiasnan. Ngatangan pung sumabi, Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sana king kekang kabiasnan. Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sana king kekang kabiasnan. Para karing anak, akit da sana karing karelang pibale-bale ing alimbawa ring pengaring babie lugal king bokasyun ning pamagpari at bie relihiyosa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sana king kekang kabiasnan. Para karing sablang eskwela at lugal para king edukasyun king mabilug a bansa, maging tune la sanang sentru ning pamagaral, pamanaguyud king likas a katimawan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sana king kekang kabiasnan. Para karing kayanakan, kusang lub at alang takut da sanang tanggapan ing amu ning kasalukuyan a panaun, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sana king kekang kabiasnan. Para karing lugal libangan king kekatang komunidad, ingatan da sa ing tune pamikakaluguran Kristiano at maging sentro no ning pamangambul king sikanan ding kekatang katawan at kaisipan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sana king kekang kabiasnan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung miyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu ning ligaya, mirakayanan ke sana king kekang kabiasnan. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung linupig king kasalanan at kamatayan, pasiknangan mu kami kapamilatan ning kekang alimbawa. Mananu na sanang kapamilatan ding kasakitan at tula ning kekang bie Kristiano, akamtan mi ya ing korona ning alang anggang ligaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, tanggapan me sa iting sakripisyu ning kekang balayan, midadaun ya king kekang ligaya, bilang parangal kari San Timoteo at San Tito. Ipagkalub mu sana kekami ing alang anggang kaligtasan, Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pagkalub me king Santa Iglesia itang fiestang parangal kari San Timoteo at Tito, agyagan mu kami kapamilatan ning banal dang bie, tuturu mu kami kapamilatan ning karelang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing karelang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad yang daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Panalangin laban king Omicron variant. O malugud ming Ibpa, king pamikatawan nang tau ning Anak mung bugtung, ipaganaka mu kekami ing abe ra ka, ing e kami magdili-dili. Abe ra ka, iti ing pagmulan ning kekaming sikanan lub at tepangan. Ing e na kami dapat tumakut, kabud nasa salikut at e na mikimut. Abe ra ka, ban pakayanan ing pusan mi king bie, lalu na king panaun a e kami pa mekapibangun king kabiayan, pauli ning pandemyang dintang. Ngening makayambang ne namang mikalat king bayu nang lupa anting Omicron, abe ra ka karing taung alang sawang sasaup at lilingap karing miriritkan. Lalu na reng kekaming frontliners keng pangkalusugan at aliwa ming pamangailangan. Panamdaman mi sana ing abe ra ka king kooperasyun at pamakisanmetung ding kekaldan, lalu na king pamagpabakuna, king pamanupad karing tuntunan, kaingatan at bie pamanalangin. Aduan mi iti king lagyu nang Jesus, Dios atyu busal mi, kayabe mi. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king pamagmasusi mi king kapigaganakan karing kekang santo di Timoteo at Tito, tanggapan mi ya naman sana king kekang sakramento. Idala na ke sana king alang anggang tula ning katapatan mi keka, king aldo-aldo ming pamibie-bie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekongan.